cornudiello amore Gina tu stai dormendo? si io dormo noi facciamo i cornudini invece e noi? ah e noi non ti dico quello che facciamo noi non ce lo dico proprio si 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 non riesco più non ci posso creare mamma mia questa è una coppia vincente questa qua scendilla perché tu volevi scendere? scendi